Okay, we need get from there now. What's wrong with you now? Jesus! Jesus! Jesus. Ah, keke, how come? Egbe. Ah ah. Na you wey dey waste my horn for. Okay, we need get from there now. What's wrong with you now? Jesus! Jesus! Jesus. Ah, keke, how come? Egbe. Ah ah. Na you wey dey waste my horn for. Omo, na all for you. Egbe, na that problem. Na your house sef I wan come sef. My brother. Open my land there, Come here. Now who come? Who drive this car? Na my car. Na you say na my car. Na your house. Na my estate be this now. Na your house wey I wan come. Na your house wey I wan come. Na my estate. Person no dey. How? I don't wait. Na you drive this car? Na me drive am na. You know see say. Wait, na you dey blow horn for me. Keke, wait. Wait? Na you drive this car? Wait, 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 wait. I never reach to buy this car. No be say I never reach. You know what? You know wetin I dey talk. Me and you know wetin I mean. Wetin I dey talk. No, like, na for your mind. Na keke no go make am. No be where I dey go. Na where you dey go na? Say I no go make am na. Every man for this life, we make it. But wetin I dey talk be say, you go buy car, you know, as in, I don't know whether, as in, you are not getting what I'm trying to say. My brother, here, Obom, what I'm trying to say, I know what I'm trying to say, but let me tell you, this is not Nollywood. Keke has made it. I have made it. Who drive this car reach here dey blow horn for me? I don't understand. You see anybody here? I appreciate, see, appreciate this thing. Your mom, this is something good that happened for me. I have made it. I have all of them. You see, so to you, I think that you're the only one that can buy car and drive car. My brother. I am not against you buying. You are getting it wrong. So what are you against? I'm not against you buying car or driving car. But I am against, like, you know, for somebody not going for his, like, as a measure, no. As in, like, it's like when you want to buy shirt. No, no, it's like when you want to buy shirt or trouser, you're supposed to measure it. Okay, wait, wait. So you don't buy oversize. Okay, when I want to buy shirt now, I'll go to children department and buy shirt. You are not getting my point. No, when I want to buy car, I will go to the toy car department. Wait, okay, wait, let me ask you. Are you the one driving this car? Do you see anybody here? No, no. Apapa, this is my car. I appreciate the good thing the Lord has done for me. I was even coming to your house, sef. But I wanted to come and show you the car so that you will appreciate it. Keke, talk true. Na you dey drive this car? Wait, now make I bring my key for you. This man dey doubt me o. Ah, you come enter na make I drive you. Apama. Wait, eh? You can't enter, make I drive you. I hold my key. In fact, Keke, Eh? If you know say, where you dey? Eh? I dey here na. If you know say na you drive this car, go reverse for me. Mo put am on. No, but if you get this car, if you drive go, you dey underrate. I don't know. You know, it's See, let me tell you, eh? Days are gone. Apama, days are gone. All those days you go come. They tell me say make I go back, go sit down for back of seat. Say this person go dey for front. My brother, I've made money. I'll prove you wrong. Keke, give me a motor. As a, if you drive this car, if you drive this car, make I know say I no from Alenyokwa come out. And you no go from a Wait o. Na you go match this car? Comot there. Wait, wait. Comot now. Wetin be your own now? Drive, make I see. Drive, make I see. No, drive, make I see. Upright Jesus. Upright. Wait, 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 wait. It's okay. Wait, I go back for you. Okay. You see this life, eh? No underrate anybody. You see this life. That person wey you feel say you no go fit make am, go shock you one day. You see this life wey I dey tell you. That person wey you don write off say, ah, can anything good come out from that person? Na him go imagine Keke. No be say he no fit buy car be my problem. See height of person. In fact, he go buy car wey big pass am. Na him don drive am, him don shock me. Nothing wey no fit shock me again for this life. Ma go back for am. Jesus. Keke. Gị ga ịzụ moto, zụọ moto ka gị aka. Hey! Chineke, onye mụtara atụfukwula o. Ha! Nna eko. Keke, you. You. You.